Aga minu nimi on tõesti Olivia Till ja mina olen külaellu sisse rännanud päris mitmes mõttes. Esiteks juba selles mõttes, et enam-vähem 2/3 oma elust olen ma elanud hoopistükis linnas. Ja külaellu läksin sisse siis umbes täpselt 8 aastat ja 2 kuud tagasi enne oma esimese lapse sündi. Ja sattusin sellisesse müstilisse ja imetavalisse piirkonda, nagu siin pildi peal näha on, Karulasse, mis on siis Vana-Võrumaal, on Karula rahvuspark, mis jääb siis tänapäeva maakondadest Valgamaale ja Võrumaale. Ja minu kodu, mis asubki siis rahvuspargis, on praegu Rebasemõisa külas. Ja kui siin tekkis eelmise ettekandega tõesti terav küsimus, et muinsuskaitse ameti nõuetega hoonetele, siis tegelikult on ka rahvuspargis ikkagi hoonete ehitamisele nende ka kui tahad oma hoonel, näiteks eluhoonel katust vahetada, siis ikkagi sa pead selleks nõudeid täitma, lube saama ja paperi majandust on üks jagu. Aga erinevalt sellest eelmisest ettekandest, siis tegelikult minu näide on küll positiivne, et kui rääkida ametnikega mõistlikult läbi ja pidada aegsasti plaani, siis asjad kõik laabuvad. Ja veelgi enam, et kui siin on hetkel on tõesti mu maja katus selline vana ondulain, kõrvalhoone pilti mul ei ole, kõrvalhoone oli veel inetuma katusega, oli kokku kukkumas, siis on kuidagi meie kogukond selline, kes väärtustab just nimelt seda vana. Et mul on vanal kõrvalhoonel, mille katuse pindala oli ka väga suur, on nüüd laastukatus. Ja kogukonnast veel nii palju, et tegelikult on meil kogukond ka selline, et pannakse tähele, mida küla peal tehakse, kus toimub ehitustegevus, hoitakse nii-öelda asjadel silma peal, et toimib naabrivalve ilma, et kellelgi oleks silti, mingi naabrivalve silti kuskil ukse peal, toimub nüüdki järelvalve, et kui kuskil pannakse tähele, et ei tea, kas see ehitamine on ikka nagu päris legaalne on, mis siin toimub, siis küla reageerib sellele, kogukond reageerib ja on olnud juhuseid, kus on mõne inimese peale väga kuri oldud, lihtsalt selle pärast, et ta on eiranud mingeid reegleid. Et see kogukond, kuhu mina sattunud olen, väärtustab väga seda pärandit, mis meie ümber seal on. Ja igapäevaselt, kuna minu kohta öeldi aktiivne pärandihoidja, tunnen ennast nagu kõrvustestetuna praegu, et minu amet, mul on hunt kriimsilma 9 ametit ja paar tükki veel lisaks. Siin fotol olen mina jalgrattaga, minu mees Mats ja punt lambaid. Need on meie lambad, me peame lambaid. Et tegelikult praegu täna siin ma olengi tulnud kõige kiiremal ajal, kuna minu karjamaal need samad lambad praegu poegivad. Ja 3 päeva nüüd olen ma olnud, nii et ma löön otse lamba persest, kui niimoodi brutaalselt väljenduda. Et olen aidanud, olen lammast lüpsnud korduvalt ja sellega tegelenud. Neid teadmisi lamba pidamisest, ma ei tea, kas on olemas selline mõiste nagu horisontaalne pärandkultuur. Selles mõttes, et mina ei ole lamba pidamist teadmisi saanud Karulast. Ma ei ole kuskil mujal ka lambaid pidanud, mina olen saanud need selles mõttes Karulast, aga mitte Karula inimestelt, et kuidas lambaid pidada, kuidas heina teha, miks üldse heina peab tegema, kõik nüüdsed lihtsad igapäevased küsimused, teadmised, oskused olen ma saanud siis oma mehelt ja ka siis teistelt külaelanikelt. Meil külas on siis veel lapsi, kes mõistavad, küll nad ei käi karjas, et see
karjalapse traditsioon, seda meie külas ei ole. Küll aga on meie külas lapsed, kes teavad, kes on loom, mis moodi tuleb loomaga käituda, kuidas tuleb looma karjatada, kuidas tuleb looma suunata sinna, kuhu sa tahad, et ta läheks. Need oskused on täiesti olemas ja antakse vägagi aktiivselt lastele edasi. Ja mis minule väga meeldib, on see, et mina ise, kes ma olen elanud, nagu ma ütlesin, 8 aastat maal, ma olen tulnud linnast, 5-korruselisest majast, puutusin kokku loomadega mingil määral ainult natukene suvel ja ma tunnen ennast selles keskkonnas hästi loomulikult ja hästi mõnusalt ja ma näen, kuidas tegelikult minu lastele tuleb kõik see loomapidamine nagu ema piimaga juba sisse, et mul on tunne, et nad saavad nagu midagi rohkem, kui mina omal ajal olen saanud seda sidet maaga. Kuna on lambad, siis on lambavill. Ja lambavill on selline teema, mis paelus mind kohe algusest saadik, kui ma Karulasse jõudsin. Kõva kuduja olen ma varemgi olnud, aga siis, kui olid omal lambad, tuli selle villaga ka midagi pihta hakata. Ja kuna ma käisin oma naabrimuti juurest piima toomas ja ikka jäin aegajalt lükkerdama ja muidu juttu ajama, siis selgus ühe jutuajamise käigus, et minu väga tore naabrinaine, kes nüüd ma elan küll teises külas, ta enam ei ole mu naabrinaine, aga ma nimetan teda ikka naabrinaiseks, me oleme seal kõik Karulas üksteisele naabrid, Virve mainis nagu mokka otsast, et tema oskab kedrata, et tema on oma emalt vanaemalt õppinud, tema ketrab, et tahab, ta võib, taha, kui ma tahan õppiku ka, et ma võib, ta võib õpetada. Ta kinkis mulle ühe oma voki ja õpetas mind ketrama. Mul ei ole siin nüüd ketramise pilti kohe, no et siin ma ketran. Ja õpetaski minu ketrama, rääkis üht, kui ma teist sinna lugusid juurde ja see on nüüd oskus, mille üle mina olen ise siiralt uhke. Ma arvan, et see nüüd on siis pärandkultuur, mille aktiivne kandja ma olen. Ma oskan kedrata, ma ei ole seda tarkust ise leiutanud ega ei ole seda tarkust lugenud raamatust. Ma olen selle ära õppinud inimese käest, kes on selle ära õppinud oma ema käest, kes on selle ära õppinud oma ema või vanaema käest. Ja ühtlasi, siin on mul nüüd mõned tulemused ja veel mõni tulemus, ühtlasi annan ma selle kogemuse edasi, kas siis sellisel nagu päris rohujuure tasandil oma lastele. Ma ei tea, kui palju on Eestimaa pinnal lapsi, kes on jäänud lastukorvis magama vokkivurina saatel ja ärganud vokkivurina saatel ka üles, sellepärast, et tema juhtumisi on otsustanud sellel päeval just ketramise tõsiselt käsile võtta. Minu 2 nooremat last on sedasi oma imiku ja üle elanud, et vokkivurina saatel on nad uinunud ja ärganud. Ja kuna niukese oskuse olen ma saanud, siis seda tegelikult olen ma õpetanud ka laiemalt, andnud oma teadmisi omakorda edasi. Ja siin pildi peal, kui te vaatate 2 ketrajat naist, seal vahel istub üks hallipäine naisterahvas, tema ongi Virve. Tema õpetas mind ketrama ja siin olen ma ta siis meelitanud Ähijärve äärde käsitööpäevale, kus ta samuti oma teadmisi ja oskusi edasi annab. Ja tema lood, mis ta on nagu rääkinud oma seikadest, seal juures see minu jaoks tõstab kogu selle oskuse väärtust. Kas või see, kuidas ta rääkis, kuidas ta oli oma tütrele andnud kooli lõngakera kaasa käsitöötundi. Oli vaja olnud lõnga ja et kududa, ma ei tea, käpikuid või sokke. Ja tütar oli koju tulnud, et miks sa andsid mulle musta lõnga, et õpetaja ütles, et mul on pesemata lõng. Ja Virve seletas, et jah, et terav teadja silm saab vahest aru, kui sul on kodus kedratud lõng, mille sa oled ise kokku korrutanud. Ja kui sa selle lõnga ära pesed, siis see keerd jääb sinna teistsugune kui enne pesemist. Ja tõesti ta oli oma tütrele andnud kaasa küll täiesti puhta ja korraliku lõnga, aga ta ei olnud seda pärast korrutamist ära pesnud.
Et see on asi, mille peale, ütleme, ma oma tarkusega ka nende 8 aastaga võib-olla ei oleks jõudnud, et see nagu nii teistmoodi võib välja paista. Ja niisugused lihtsad tõed, mida ma sealt koha pealt olen saanud. Samuti, kui veel lambapidamisest rääkida, sest see on mul igapäevane töö ja tegevus, et seda pärimust või niisugust tarkust, mida ma olen noppinud kohalikelt inimestelt, kuna ma ei ole sinna piirkonda läinud tegema mingit uurimustööd, ma olen läinud sinna keskkonda elama, siis need teadmised imbuvad minusse niimoodi sujuvalt ja juppaaval, ilma et ma peaksin neid nii-öelda kerjama või et ma peaksin eriti intensiivselt kellegi kõrval istuma ja muudku pinnima, vaid need on tavalised vestlused, tavalised saunaskäigud, kust iga kord jääb midagi kahe kõrva vahele ka. Ja nüüd, kuna on lammaste poegimise aeg praegu, siis ja ma olin nüüd viimased 3 päeva üksinda kodus koos oma 3 lapse ja 40 poegiva lambaga, ja juhtus niimoodi, et oli just hästi keerulised paar utte poegisid, ehk siis ma pidin väga palju mässama, tõstsin ühel päeval 200 kilo lammast või siis lambaid lohistasin ja proovisin, et tallesid ikka võimalikult, et nad võimalikult mõnusasti saaksid oma emadega koos olla, aga ikka juhtub seda, et mõni tall on nii nõrk, et kuigi ma aitan, sureb ta ära. Ja ma olin hirmus vihane terve päeva enda peale, kuni mulle vastu õhtut meenus selle sama Virve ütlus, kui ta mulle ükskord teatas, et kui on laudas, siis on lauda taga. Ja kui ma olin terve päeva enda peale vihane olnud ja ma olin seda ütlust endas juba kannud, ma arvan, 7 aastat, siis õhtul ma mõtlesin selle ütluse peale ja ma sain tegelikult aru, mida ta mõtles, et see teadmine tuleb teinekord hästi pikka aja jooksul. Ja minu teadmised ja kogemused, mida ma olen saanud, ma arvan, et väga paljud ei ole minul üldse veel kohale jõudnud, vaid alles otsivad oma teed, et mõista ja aru saada. Aga see selleks. Lambapidamise pealt ära hüpates ja villa teema pealt, et veel teemasid, kus ma võib-olla olen aktiivse pärandihoidja rollis. Siin on möödunud suvine pilt, see on minu oma talu suitsusaun, õigemini selle ehitamine. Ehitas seda minu oma mees, ise aitasin kah ja talgute korras käisid ka sõbrad, naabrid, siit ja sealt poolt Tähijärve ja valmis see saun sai. Ja miks suitsusaun? Nagu ma ütlesin, mina olen elanud tegelikult väga pikka aja oma elust linnas ja täpsemalt siis 19 aastat veel Tallinnas ja siis natukene Tartus, et suitsusaunaga mina puutusin kokku esimest korda ülikooli aja jooksul. Ma läksin Karulasse elama, läksid ikkagi hea mitu aastat enne, kui me endale sinna päris oma kodu saime ja möödunud aastal oli siis aeg nii kaugel, et ehitada saun. Ja ei minul, aga minu mehel, kes on samuti pärit hoopis teisest Eestimaa nurgast, ei tulnud hetkekski mingit kahtlust, et mis sauna me peame ehitama. Suitsusaun ja see saunakultuur oli ilmselt esimene niukene sügav asi, kuhu sisse me nagu uppusime või mis tundus nii loomulik, kui sa elad selles piirkonnas, et kui sa oled Karulas, siis ehitada endale esimesena Soome saun, see on nii jabur mõte, et see isegi praegu nagu ei mahu hästi pähe, et kui siis suitsusaun, et kõik see kombestik seal sauna juures, nii vähe või palju, kui ma seda tean, see sauna tunne, et tänaseks päevaks on minu peas. Kui öeldakse, et lähme sauna, siis see tähendab, võrdusmärk on, et see tähendab, et nüüd me lähme suitsusauna. Ja kui selgub, et see ei olegi suitsusaun, siis see nagu, noh, käime siis duši all ära. Et pigemini nii.
ja saun, suitsusaun on tõesti väga, kuidas nüüd öelda, ta nõuab pühendumist. Et mina olen oma siis Karulakandis elamise aja jooksul kütnud 3 erinevat suitsusauna, ühte ainult ühe korra. Ja see nüüd, see saun, mida ma siin ka kütan, tal on ikkagi mingid niuksed oma vimkad, aga kuna ta on nii uus alles, siis me teda õpime vaikselt tundma, et kuidas ja mis moodi vahetame matsiga kogemusi, mida tema teeb teisiti ja mida mina teen teisiti, et saaks vähem karmune saun, oleks mõnusalt kuum ja et oleks elu ilus ja kõigil hea. See on minu saunakütmine. See on ka üks saunadest, mida mina kütnud olen. See on Sarik Siimani talusaun. Ja kui nüüd suitsusaun ja selle, see kombestik on väga vana pärandkultuur ja saunad siis ka kultuuripärandi objektid, et siis mida mina ei teadnud või mille peale mina ei tulnud, et tahtmatult olen mina seal hulgas ka mina sellesse Karula piirkonda aidanud sisse viia ühte muutust. Ma saan aru, et traditsiooniliselt on olnud sedasi, et kui on saun, siis käivad mehed saunad ja siis käivad naised lapsed saunas. Siis meie külas toimivad ühissaunad. See tähendab seda, et ma kinnitan, et siin pildi peal on nii poisse kui tüdrukuid, aga samal ajal on saunas ka mehed ja naised. Et meil käiaksegi saunas nüüd kõik koos. Ja mina ei saanud jah sellest aru, kui et me oleme mingi muudatuse sisse toonud sellesse saunakultuuri, mis on nagu aktsepteeritud ja omaks võetud vähemalt selles osas kogukonnast, kellega koos me saunas käime. Et nii palju siis pärandi muutmisest. Ja mis veel pärandkultuurist on see, mida me kõik ilmselt näeme tegelikult kadumas, et siin, millega Mats tegeleb ja endel on tema lähedal, on tegelikult hobi. Hobusega praegu meil ei olegi niukest väga head väljakoolitatud hobust, kes suudaks põllutöid teha. Üks oli, aga tema nüüd on parematel karjamaadel, kus enam põldu tegema ei sunnita. Siin pildi peal on vana toku. Ja uusi hobuseid ei ole jaksu kellelgi väga aktiivselt koolitada, et neid väikseid põllulappe harida. Aga see trikk on vähemalt ära proovitud, kuidas hobust ette panna, kuidas töötada loomaga. Et ma ei pea ennast mitte mingil juhul selle pärandi aktiivseks kandjaks, kuna ma tegelikult ei oska seda tööd. Aga ma olen üks nendest õnnelikest, kes on näinud, kuidas seda tehakse. Ja tänapäeval on jah see, need oskused seoses masinate tulekuga on kadumas. Et ei pea enam vikatiga niitma heina, vaid on olemas sellised uhked traktorid. Lapsed on alati asjaga kaasas, lapsed teavad täpselt, kuidas kõik käib. Nemad teavad ka traktoriga, kuidas, miks ja mis moodi. Et nemad saavad need teadmised ja oskused, aga see ei ole enam vikatiga niitmine ega kärbasrõugu tegemine. Et see on juba uus teema. Üks teema veel, millega Karulas väga tihedalt, või kas just väga tihedalt, aga kokku puutub aegajalt, on mõisted pehmaaig ja kõvaaig. Ausalt öeldes, mina nendest aru ei saa ja mina nende järgi ei talita, aga see on olemas, et ja seda järgitakse, ma tean, et millal mida korjata, millal mida külvata, millal vihta teha, millal pesu pesta, millal seene uss seene sisse läheb ja millal puid raiuma peab, et see teadmine on olemas, mina seda ei kanna, aga see on väga äge.
Siin on veel üks teadmiste edasiandmise koht, horisontaalselt, vertikaalselt, kuidas soovite. Et palgi koorimine ja üks tõeliselt tore pärandkultuuri üritus on siin veel, nimelt tegemist on talgutega. Et kui on ikka abi vaja, siis meie kogukond on selline, kus tullakse kokku ja tehakse ära. See, kes siin pildil katust lööb, on muideks naiste rahvas, kui ei ole kohe ise niimoodi esimese pilguga aru saada. Ja see katus ei olnud sugugi mitte väike, vaid see oli väga, väga, väga suur katus. Aga see kuulub jällegi rubriiki, et kui on vaja, siis me saame need oskused ja teeme ära, et meie küla naised mõistavad lastukatust lüüa. Kuna ma olen nüüd olnud juba loetud päevad, nädalad ka mittetulundusühingu, Karulohju ühingu esimees, siis paari sõnaga võtan siin lõpus veel kokku, et mis see Karulohju ühing kui mittetulundusühing, kes siis ka väärtustab, kaitseb ja tutvustab kohalikku pärandit, mida see ühing teinud on. Läbi aastate on Karulohju ühing korraldanud Lähijärve ääres siis simmanit koos kohaliku toidu ja elava muusika ja tantsu, laulu ja muidu juttu ajamise rääkimata sellega, et see simman on ka juba oma ette pärandkultuuri sündmus. Just nimelt ka siin on küll õlleankur pildi peal, aga meie külas on ikkagi ka puskari ajamine veel täiesti adekvaatne elav üritus ja mitte mingisugune suhkru kääritumine, vaid tehakse korralikult ikka rüaviina, mis maitseb väga hea. Ja siin on jällegist üks väga, väga tore käsitööpäeva üritus, kus esiplaanil olev naisterahvas Eerika õpetab vanamoodi siis õlle tegemist. Et ka seda teadmist on antud edasi ja koduõlut ikkagi Karulas tehakse. Mõni teeb nii nagu tehti vanasti, mina teen omade õpitud nippide järgi. Et ja lisaks on muidugi Karulohju ühing väga tugevalt tegelenud sellega, et kogunud siis vana pärandit ka Ermi kogudest, on otsitud üles kõik Karula esemed, need üles pildistatud ja kõik on ühte kohta koondatud, et inimene, kes soovib tutvuda lähemalt Karula kihelkonna käsitööga, vanema käsitööga, kultuuripärandiga, et see oleks ühest kohast võtta. Ja katus sai valmis tänu kogukonna toele ja oma sitkele peale hakkamisele. Ja ettekanne sai ka peetud.